Boso aporte bal un mion di danki. O bon Señor nos Dios, tira bendishon pa Boneiru i Antia. Bos di Boneiru kopi amor ta deseá boso nan tur un felis Pasku i un prospero aña nobo. Aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes kariño i amor, tambe ku hopi bendishon. Bos di Boneiru. Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Voz di Boneiru. Bon bini den nos programa di deporte. Manera semper bo a costuma cu net di djaluna pa djabierne. Caminda nos tin informacionnan tanto local tambe como internacional. Saludo pa Boris. Boris ten saludo pa Feliciano Piloto, un saludo tambe pa Erika Mercera y tambe tur nos televidentes y oyentesnan cu ta sigui nos riba tur e plataformanan di Voz di Boneiru cu bo por sigui tur e deportenan cu nos ta presenta na bosnan. Nos tin cuminsa na bisa bo cu ayera, e e tremendo, ayera wega di Zorro a caba den Rincon. Wega di Zorro a caba den Rincon. Asina nos tin cuminsa. Danki Boris. Interesante tabata ayera. Nos ranca sali mesora no. Riba e parti ei pasobra nan ta interesá pa sa kiko a pasa den futbòl ayera na Rincon. Ayera tabata tin kontinuashon dje kampeonato di futbòl di Boneiru. Kaminda e ekipo di Real Rincon ta mira su di dos enkuentro den e torneo aki, den e kampeonato aki. I nada ménos i nada mas nan a enfrentá ekipo di Vespo ayera. Ayera den un partido. Bastante emocional di parti di tur e dos ekiponan aki riba tereno y sigur sigur esun cu a sali di e porta grandi tabata Real Rincon cu a gana di Vespo ayera asina para wega di Zorro den Rincon segun nan ta bisa nos. Anto e gol cu a wordo anota pa ekipo di Real Rincon a wordo anota pa Arton Cecilia. Una di 58 minuut di wega, Arton a manda Real Rincon ariba cu score di un pa nada. Asina duna su ekipo e victoria minimo di uno sero riba ekipo di Vespo. Un partido cu tabata bastante emocional, tin karchi, basta karchi heli tambe, karchi cora a cay entre e dos ekiponan aki. Y asina Nos tin cu bisa bo Real Rincon a scoge su di tres punto, su prome tres puntonan den e campeonato despues di dos wega. Manera Arton a bisa cu nan ta bin bek y el a demostra cu nan a bin bek y nan a dal un dje grandinan, un dje sunan ca sali ta buta drama. Mesora nan a para tur wega di Zorro tambe asina cu. Real Rincon ta keda tòg ekipo fuerte den e bario di Rincon entre dos rivalnan di tur tempu, Vespo i Real Rincon. Esei ta loke ku nos por bisa bo a sosodé aki na Boneiru. Mañan e kampionato ta kontinuá. Mañan ta Atletico Flamingo ta enfrentá ekipo di Arriba Peru. Esei ta e wega programá ku tin mañan di FFB. Nos ta pidi tur hende bishitá stadion wak e weganan paso bo kontribushon na stadion ta un adelanto i ta un manera ku bo por. yuda e ekipo i tambe FFB nan ku e gastunan ku tin. Esei ta sigur sigur. Siguiendo nos tin kompilá pa bosta algun notisia interesante mas tambe di deporte. Nos ta pasa pa den parti di beisbòl. Jurickson Profar por logra algu interesante den Little League Classic. Jurickson Profar durante temporada 2026 lo por logra algu interesante ku no hopi pelotero di Liga Grandi a hasi. Esaki ora ku si Jurickson logra hunga den e wega di Little League Classic otro aña pa Atlanta Brave. E lo bira un di e tiki peloteronan pa hunga tantu den Little League World Series i tambe un Little League Classic. Michael Conforto, Todd Frazier, Scott Kingerlee ta algun di e peloteronan ku den pasado tambe a logra esaki. Manera ta konosí kaba Atlanta Brave di Jurickson Profar i Ozhaino Albies otro aña lo enfrentá Milwaukee Brewers den e Little League Classic riba 23 di ougùstùs. E wega di Little League Classic a keda introdusí pa Liga Grandi na 2017, esaki pa konektá e peloteronan di Liga Grandi ku e muchanan ku ta partisipando den Little League World Series. Men di ya bo sa, Jurickson por logra esaki otro aña. Kedando riba e parti di World Baseball Classic tambe, ku ta pendiente. Varios hungadó lo ta habrí pa hunga den World Baseball Classic, pero niun ainda no a duna ok ainda ku nan lo ta ei, pero nan ta interesá si pa ta den World Baseball Classic. Djamars tras di lomba durante Winter Meeting di di Major League Baseball tabatin konferensia di prensa di ekiponan ku lo partisipá otro aña den World Baseball Classic. Selekshon di Reino tabata presente pa entre otro e delegado Peter Kwakernaak. Periodista nikaragüense Levy Luna a puntra Kwakernaak riba nòmbernan ku a konfirmá pa hunga e torneo pa selekshon di Reino. E dirigente hulandes a bisa ku no tin ningun hungadó konfirmá, pero el a trese dilanti ku tin vários ku lo ta habrí pa hunga pa selekshon di Reino. El a menshoná nòmber di Sander Bogaert, Cadenier Rafaela, Ozzie Albies, Jurickson Profar, Didi Gregorio i Jonathan Schoop. Miéntras Kwakernaak a indiká ku Carter Kieboom tambe ta habrí pa hunga pa selekshon di Reino. Huntu ku esaki e delegado a splika ku tin chèns ku Drew Andrew, yu di Andruw Jones, Drew Jones, yu di Andruw Jones tambe lo ta habrí pa hunga den e World Baseball Classic ku selekshon di Reino. Levy Luna a puntra Kwakernaak tambe di Ademar Rifaela, ku ta hungando aktualmente den beisbòl invernal na Nicaragua. E dirigente di selekshon di Reino indiká ku Rifaela tambe ta riba e lista di pre-selekshon. Esei ta parti di beisbòl di World World Classic ku Reino weganan òf mi bisa selekshon di Reino tambe ta partisipá den dje otro aña. Papiando di volleyball, na Kòrsou ayera ta tin dos wega interesante tambe di volleyball selekshon maskulino. Kon ta pará ku volleyball aki na Boneiru? Nos a komprendé ku hendenan ta reuní mientrastanto na Boneiru tambe pa nan start ku volleyball aki na Boneiru tambe. Nos no tende nada, pero den pipeline nan trai cortina, tin cosnan ta sosodiendo, tin reunionnan a tuma lugar cu diferente equiponan, tin algun detayesnan cu di parti di esunnan cu ta forma directiva of cu ta bay forma directiva nobo di volleyball na Boneiru, nos a comprende cu nan ta nan ta pasando den cierto contratiemponan caminda cu nan no ta hañando datosnan. Òf informashonnan òf entrega di dokumentonan di e direktiva anterior ku a sali. Esei ta hasiendo nan un poko difísil ku e kosnan por kanda un tiki mas rápido. Nos spera ku tur kos lo keda kla ku un dia nos bolbe mira vòlibòl den e parti di kampionato di vòlibòl tuma lugá na Boneiru, meskos ku futbòl. i tambe otro deportenan ku tin na Boneiru. Interesante pa nos deportenan den tur nan totalidat ta bon organisá na Boneiru. Asina ei. Kedando bek riba beisbòl no. Bateador poderoso Alonso ta join Orioles ku akuerdo di 155 mion dòler. Te ke nos ta den e parti kaminda nan ta bai kuminsá ku e parti di draft di hungadónan. Eseinan do ya bo ta mira Den parti di e kambionan tambe di peloteronan grandi ku ta kambia di un ekipo bai pa un otro ekipo. Den e kaso aki Alonso ku ta e Pete Alonso di New York Mets. Mira ke ta bai hasi un kambio aki, e ta bai e ekipo di Oliores, Orioles di Baltimore. Segun mi ta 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 e team di Giovanni Sasbach aki. Orioles di Baltimore ta haña Alonso, Pete Alonso. Pa 155 miyon dòler amo laga ne kiko Boris kisi plaka ta hasi no miyo nos a lanta un beisbòl kiko bo por picha deri ke amo kita tira strike pisa den studio aki amo E primera base di New York Mets, Pete Alonso, a bai di akuerdo ku un kontrakt di sinku aña na balor di 155 mion dòler pa join Baltimore Orioles. Amo, Giovanni Sasbach ta kontento di su alma. E un grandi for di New York Mets ei. Anto ta mi amigu Rubinel Francis, Rubinel, Ta kue mi amor ki trope mi ta mi bon brother om. Merci. Ta bo. Ta ta fanatico di New York Mets ta grande no. El a perde un jugador grande. 155 miyon dollar pa 5 temporada. Cinco, koi daily door di 5 ta hopi senso. Kiko? Amo. Esei ta den parti di baseball, liga grande om. Kedando biniendo bek tambe nos tin kosnan ta kayente no. Awe nos amigu nos lianan ta abri pendenan ku ke yama den nos programa awe nos por awe bo papia hopi tiende no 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 tiende na lia awe bo por yama papia hopi nos por laga bo papia hopi we nos tin tempo pa laga bo papia hopi awe awe so si no. Asina. Ah, mira ki, biniendo bek e euforia di mundial. Euforia di mundial pa nos kabi mtende ku 12 or en punto ei FIFA a habri e merkado pa bo por kumpra karchi. Nos a komprende e parti ei, ke mendenan ku ta interesá pa kumpra nan karchinan òf reservá nan karchinan via internet, anto ta. Awor dje dos or di merdia aki, esei e bentana a habri pa bo por kuminsá reservá e kantidat di karchinan ku bo ke p'e weganan di mundial. Bo ta reservá e karchinan, anto nan ta manda bisa bo ku bo a haña e karchi òf ku bo ta bin na remarke pa e karchi. Anto den luna di fin di yanüari, febrüari nei, bo tin ku wak, bo tin sèn pa bo paga e karchinan di mundial. Nan a bin ku un teknologia sumamente interesante pa ku e parti aki. Un tin kuestion ku bo ta haña karchi ke mèn manera nos ta bisa haña e karchi den bo man ku kuné. Bo karchi bo ta kumpra via di bo telefòn anto bo mester ward'el masha bon mes den bo telefòn pa ora ku bo yega pa bo bai wak mundial un tin kuenta i bo a saka kopia òf bo a saka potrèt pa bo mustra nan si m'a kumpra e karchi. Ta henter un sistema teknologi. Di teknologia tin rondó di e asuntu di e karchinan aki ta ku ora bo yega na porta di stadion pa bo drenta, bo tin ku zòrg pa bo tin data riba bo telefòn, ke me internet riba bo telefòn pa bo mustra nan ku bo a kumpra bo karchi, anto ku bo tin ku drenta bai paden pa bo wak e wega ku bo ta deseá. Tin kuenta e karchi físika ku kuné ke men di bo no ta haña e karchi den bo man, bo por bende bo karchi. Bo por kumpra un kantidat di karchi si, ato pas'é laga bisa si mi ke kumpra dos karchi pa mi ku Boris bai, nos por mi por kumpra e dos karchinan, anto via di un sistema di link mes mi por link ku Boris ta haña su karchi. Ke men di ami, via ami por bende Boris e karchi ta haña e link p'e bai ku su karchi. Ke men mi ta kumpr'el sinku shen dòler ki banda nan, anto mi ta bend'é ku Boris seis shen dòler, shete shen dòler. Esei ta mi asuntu, mi no ta wòri ku esei. Bo mende? Un dinkuente ku, ai no, mi no ta bai wak e wega mas, pero mi ta na rònt di e stadion, anto mi ta saka mi karchi, anto mi ta bisa bisa nan, tuma, mi ta bende mi karchi pa tantu sèn pa bo drenta den, oh. Pero no, no, no tin karchi, bo no ta haña e karchi físika, ke bo no ta bai tin manera nos ta haña e karton den man, e karchi ku e wega riba dje, no, tin e koi, tur kos ta den telefòn e ta, den telefòn e ta, ora mi tin bendeu e telefòn. Bendebe telefòn ku internet ku tur komo bo bai mustra na te ta mi karchi kumprá aki. Pero tur e kos bo tin wak bon pasobra bo nòmber tambe ta paresé e bandanan. Tur e kos nan ta bai wak den mundial no. Bo mira kon henter e kos aki a desaroyá aya na den asuntu di mundial aki. Awor a pone mi pèrmané un tiki smak om di bai mundial. Sinta wak na televishon me òf no Boris? Ora bai kana keiru rond di e stadion, gewoon wak e ambientenan rond di stadion so, paso ta yen koba tin ku hasi awendia, ta bo yega ya nan bisa bo por drenta paso ta bo tin internet pa mustra bo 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 karchi ku konei. Men di ta basta un par di kos interesante ta tin tin den e mundial ku ta bini aki pa loke ta karchi shonan. Nos a comprende cu tin diferente packagenan a wordo traha tambe pa e packagenan lucrativo, otronan no lucrativo, pa asina bo por bay wak mundial. Ayera den Champions League ta tin cantidad di wega a tuma luga ayera. Un dje weganan masha interesante cu a tuma luga ayera tabata Manchester City contra Real Madrid. Ta p'esey nos mira nos amigo Boris ta yora. Paso nan tabata gana, nan tabata gana no. Nan tabata gana, nan tabata gana, nan a bin ricibi nan derota. Ay ay ay. Ayer tabata tin Karabek FK a perde contra Ajax 4-2. Villarreal tambe a perde contra Copenhagen 3-2. Atletico Bilbao a empata cu Paris Saint-Germain 0-0. Bayer Leverkusen dos dos kontra Newcastle United. Benfica Benfica a gana Napoli ku skor di dos pa nada. Borussia Dortmund a empatá ku Bodø Glimt 2-2. Club Brugge a pèrdè ku Arsenal. Arsenal ferfelu den Champions League i tambe den Premier League tambe. Ayer Arsenal a gana di Club Brugge ku skor di 3-0. Juventus tambe a gana ayera di 2-0 kontra Pafo FC. Anto e derota grandi di ayera tabata Real Madrid kontra Manchester City. Manchester City a gana di Real Madrid ku skor di 2-1. Anto mirando kon e tabla ta sigui nos wak ku nos amigu Boris por pasa nos e tabla. E tabla ta sigui ku Arsenal komodamente na promé lugá sigui pa Bayern Munich i tambe Paris Saint-Germain okupando puesto number un i tambe puesto number dos, number tres den e torneo sorteo di Champions League. Tantu ekipo, no Real Madrid ainda ta den e ochonan no. Real Madrid ta den e ochonan ariba i segun nos ainda Chelsea si ta pafó di e ochonan. Barcelona tambe ta pafó di e ochonan. Ke men kòrda bon, e promé ochonan ta bai drumi warda pa hunga e parti oktavo final. Anto e otronan e di nuebe te ku binti kuater eseinan ta bai hunga e parti di rònt di dieseis nei pa wak kua ta sali kua ta e ochonan ku ta bai topa e ochonan ku a klasifiká den e na e promé lugánan. Nos tin Boris ta bezig ta wak pa nos kiko ta kiko. A keda dos wega mas di Champions League pa hunga, pero esei nan ta programá pa hunga otro aña no Boris? Te otro aña nan ta hunga no? Den luna di januari, februari nei, si nos e dos otro weganan ta hunga pa wak ta ken ta esunnan ku ta keda den e parti di ocho ekiponan, kua ta keda den e dieseisnan, anto kua ta e ocho e sobranan ku ta keda pafó di Champions League. Pero nos ta mira posibilidat ku tur e ekiponan grandi di Europa. Asina nos tin e riba e pantaya, nos wak kita bo aki nos ta mira i si Manchester City ta na di kuater. Ricky, ora bo wak den e ochonan, bo a mand'é pa mi? Ok, Boris ki ta rápido. No sé ku bisa Feliciano pa drecha e salario di Boris ki. Paso e ta hasiendo un trabou tremendo tras di e kanopinan. Anto mester hasi algu ku e parti ei. Fin aña ta den kurpa den bonus mester kore. Sea nos tin Arsenal, Bayern Munich, Paris Saint-Germain, Manchester City, Atalanta, Inter, Real Madrid y Atletico Madrid. Esey ta e prome ochonan cu ta riba e tabla. Ma e interesante ta ora bo mira den e ochonan aki, bo ta mira cu tin di di Italia tin dos ekipo cu ta Atalanta cu Inter, di Spaña tin Real Madrid cu Atletico Madrid, anto bo tin tambe Arsenal cu Manchester City di Inglatera, cu ta e tres paisnan, nos wak si, ta e tres paisnan cu tin dos ekipo den e topnan ochonan, anto bo tin Bayern Munich di Alemania y di Francia bo tin Paris Saint-Germain. Anto sigui na di nuebe lugar bo tin Liverpool, asina y sigui bay abao. Tremendo. Barcelona ta na di diesinku lugar. Personan cu ta fanatico di Barcelona. Personan cu ta fanatico di Chelsea ta na di diestres lugar. Asina. PSV tambe ta den e binti e e den esunnan entre E dieseisnan, PSV tambe ta idena na di bintiun lugá. E falta dos wega mas, e tin wak p'e hasi su bèst p'e keda idena p'e sigui p'e siguiente rondo. Nos tin ku wak e ora tambe kon ta para ku Ajax. Ajax si ta te den bòm nan, e ta banda di 34 nan, e por skor nuebe punto mas, nuebe punto. Nuebe punto, e tin cuanto punto? Tres punto e tin. E cu nuebe punto mas, pero e tin cu verwacht cu Qarabag, cu Napoli, cu Copenhagen nan ki tur perde. Anto cu tur otronan cu ta riba djey tambe nan mester perde pa wak e por cay den e rond di dieseis hunto cu PSV nan ke. Nada no ta imposibel. Esey ta den Champions League oh. Champions League interesante tambe. Ahora bon e ganador di Champions League ta clasifica directamente pa Mundial di Club na binti binti 2029 no? 2029 si. Na 2029 nan lo clasifica pa Mundial di Club. Esei ta e parti di Champions League. Siguiendo ke informashonnan ku nos ta sigui kompartí ku boso, nos ta keda riba e parti di Mundial pasobra interesante, nos tin un par informashon mas aki. Un di esunnan di Mundial amo keho entregá kontra presidente di FIFA Infantino. Anto ban tende ta pakiko wou. E organisashon di derechinan humano Fair Square a entregá un keho na e Komishon Étiko di FIFA kontra e presidente di FIFA, Gianni Infantino. E ta wòrdu akusá di a violá su obligashon di neutralidat ku su faboritismo pa e presidente merikano Donald Trump. Infantino a establesé un bon relashon ku Trump durante e último añanan. Siman pasá e presidente di FIFA a entregá entre otro e premio nobo di pas di e federashon di futbòl na e presidente merikano. Fair Square a presentá ademas un petishon pa investigá e sirkustansia rondó di introdukshon di e premio i e ròl di Infantino den eskoho di e nominado. Fair Square a referí na e suplikanan di Infantino relashoná ku e Premio Nobel di Pas pa Trump i deklarashonnan positivo riba su polítika interno, dor di klaramente sostené e agenda polítiko di presidente Trump na nivel nashonal i internashonal. Su posishon ta menasá e integridat i reputashon di futbòl i di FIFA mes, segun e agensia di notisia ta sita for di petishon entregá pa Fair Square. Ah, pa bo santo, pa bo mira. Bon, nos tambe a tuma nota di entrega di premio Nobel na Donald Trump ei. Anto mi a sinti hopi politica rond di henter e asunto aki. Homber di pas. Un hòmber ku ta bringa pa pas, Donald Trump. Anto e m'a sinti manera algu, son sa, semper nos a lanta tende ku FIFA, bon ta haña FIFA den asuntunan politica ku tur eseinan. Henter e parti di sorteo ei, ora ku e parti a bin dilanti, nada kontra ku Trump tabata presente na e sorteo, pero ora ku a presentá pa duna Trump si e parti di si e parti di Premio Nobel di Pas, el a mas sinti el e hopi ku FIFA ta mete ku politica. A nos spera ku tur kos kana bon. Ku no ta manera nos ta pens'é, ku ta manera FIFA mes a pens'é ku ta e tèmpo di pas di guera, ta trese pas i no guera, ku ta asina pa e kosnan no bai bira di otro manera no. FIFA no mester a mesha ku mete ku politica mes den e parti aki. Vooral mirando kon e tenshon i e situashon ta na mundu na e momentunan aki. Esei ta mi opinion tresé dilanti den e parti aki. Otro punto mas, nos wak e ora, Shona, bo por yama duna bo kon kon bo mira esun nan ka bai mira wega ayera, kon a bai ke wega aya na stadion Antonio Trinidad, kon bo mira Real a move, kon bo mira Vespo ta moviendo, tur e partinan ei. Nos tin un punto tambe ku nos ke papia riba dje, ta wak si mi sobra tempu nos ta papia riba dje, ta e asuntu di hungadornan ku por hunga, ku no por hunga, mester sedula, ku tur e partinan ei. So tin un par di kos ku mi ta haña ku no a para ketu na dje ni no a tene kuenta kuné tambe. Mi ta kere Luti Balentinnan ta na altura di e parti ei, ekiponan tambe. Ta na altura di e parti ku nan tin ku ahustá, nan tin ku hasi algu na e kos pasobra e no ta hustu e lokual ku mi ta bisa den e kaso aki mi ke kulpa niun hende pero niun hende no a para ketu na sierto sirkunstansianan ku por presentá den e manera ku nan a bai atendé kon bo ta kon hugadornan por bira miembro òf por partisipá den e kampeonato di FFB pero nos ta wanta un ratu kesei. Anto nos ta sigui. Manera mi a bisa boso tambe, nos ta den e temporada di prome prome ke sei hom. Interesante ta p'e kurasoleñonan ku ta biba na Boneiru hom, ku ta fanátiko di futbòl aya na Kòrsou. E reketu futbòl na Kòrsou ta drei tambe zetá nan aki. Wega mas importante ku ta bai tin den fin di siman aki aya na Kòrsou ta Jong Holland kontra Jong Colombia. Manera boso a sa e dos ekiponan aki tur dos ta na kabes riba e tabla di posishon ku entre otro si un miran tur dos tin mesun tantu punto no Jong Holland tin un total di diesocho punto sigui pa Jong Colombia tambe ku tin diesshete punto anto nan dos ta bai topa otro djadumingo awor aya den e kampeonato di Kòrsou. Dos bon amigu di mi, segun mi ta dirigí e dos ekiponan aki, Zinho Constancia ta ku Jong Colombia, anto aya banda nan bo tin Lennox Morris ku Jong Holland, si mi no ta erá, ku ta dirigí e dos ekiponan aki. Mira, tremendo e partido lo bai ta e fin di siman aki aya na Kòrsou. E goleador aya na Kòrsou ta Davidson Rosa, máksimo goleador di promé divishon. E tin dies gol kaba riba su nòmber. E mea futbòl a kuminsá ta drei zetá na Kòrsou aya tambe, despues di un paro di un par di aña asina den futbòl na Kòrsou. Nos bini bèk riba loke mi ta kere trese di parti di mundial tambe, ke men nos a sigui wak datos. Partinan interesante di Mundial ku nos ta kompilá pa bosnan poko poko ku nos ta kanando pa bai buska Mundial 2026. Nos siguiendo analisando e gruponan, anto nos a bai para ketu un ratu na mira na kuantu okashon bo ta haña e mesun selekshonnan a kai den grupo den mesun grupo durante di henter periodo, den henter e aña. Dikon nos ta hasi esaki? Pasobra dado momento nos ta bai kuminsá pronto òf ora ta mas serka rifa galiña òf premio pa hendenan kòrda ke men di ora nos papia ku nan ke nota nan den banda ei pa bo tin nan pa bo keda kòrda nan pa ora ke pregunta bini bo por kontestá nan. Un por ehèmpel. Nos ta kuminsá, Japan ta den pool huntu ku Hulanda. Japan ta den pool huntu ku Hulanda, anto den pasado nan a resultá di tabata ta huntu den pool kaba. Anto esaki tabata ta na 2010. Japan tabata ta den grupo huntu ku Hulanda, a topa otro den mundial di 2010. Bo ta tin por ehèmpel tambe Ecuador ku Alemania. Nan ta den grupo E biaha na 2006 tambe nan a topa otro. Nan a topa otro. Bo tin Japan ta den grupo huntu ku Hulanda i Tenusia, Tunisia. Nan a topa otro tambe na 2002. Tambe nan a topa otro. Bo tin Inglatera kontra Panama na 2018. Na e biaha nan ta den grupo di 2026. Na 2018 tambe nan a topa otro. Bo tin Algeria kontra Australia. Esaki ta na Italia 1982. Na e promé mundial ku mi a sinta mira na televishon. Mundial 1982, Algeria kontra Australia. Awor ku nan ta den grupo atrobe. Na 2002, esaki ta interesante. Fransia kontra Senegal. Nan dos ta den grupo atrobe. Anto nos ta kòrda na 2002 Fransia komo ekipo ku a yega mundial komo ekipo kampion mundial di 1998 a topa Senegal pa promé bia Senegal a klasifiká pa mundial. El a topa su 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 mama, tata, mi sa kon bo por yama Fransia ta di dje pasobra e tabata kolonia di Fransia. Den e promé partido di mundial nos ta kòrda i nan Senegal a gana Fransia ku skor di 1-0. Esei ta na 2002. Awor ki nan ta topa otro atrobe. Den e mesun grupo anto nan dos ta topa otro promé tambe na 2026. Uruguay kontra Saudi Arabia na 2018 tambe tabata a topa otro. Spaña kontra Saudi Arabia na 2006, nan ta den mesun grupo, Spaña, Uruguay, Saudi Arabia na 2026 ta den mesun grupo. Spaña topa Saudi Arabia na 2006. Bo tin Spaña a topa Uruguay tambe na 1990 i tambe na 1950. E aña ku 1950 ku Uruguay a bira kampion mundial den Maracaná. E temporada ei tambe nan tabata ta huntu ku Spaña, nan a topa Spaña na 1950 i tambe na 1990. Mexico a topa South Korea, e ta den grupo ku South Korea atrobe awor aki. Na 1998 Mexico a topa South Korea i na 2018 tambe nan a topa South Korea. Bo tin Mexico tabata ta den grupo ku South Africa tambe na 2010. Esei ta awor aki nan ta huntu atrobe. E anto bo tin Brazil kontra Marruecos na 1998. Awor aki nan ta den grupo atrobe i bo tin Brazil. Ata esaki ta e rèkert ku tin. Brazil anto esaki eigenlijk mi mester hasiel komo un pregunta, bo sa no, Boris? Hasiel komo un pregunta. Pero nos ta bisel atrobe anto den un tempu despues ku lunanan bai nos ta bin kuné komo un pregunta klave. Not'é shonnan, not'é. Ate Boris ku e pèn p'e nota un begi tambe. Brazil, Kuantu bia Brazil a topa e ekipo aki ku tambe ta den su grupo na 2026? Wèl, tin un dje ekiponan den e grupo di Brazil aki ku Brazil a top'ele na tres okashon den mundial i den historia di mundial. Ma ta klaro no, Brazil a bai tur mundial tambe no. Anto Brazil a topa Scotland na 1982, Italia 1982. El a topa na 1990 el a topa Scotland atrobe i na 1998 el a topa Scotland atrobe. Awor ki den 2026 e ta bolbe topa Scotland. Esei ta algun datosnan ku ya, hopi hende ta para ketu na nan, anto nos a bai buska nan djis pa nos kompartí nan ku bosnan historia di mundial an kompará ku esun ku ta na kaminda 2026 aki. Otro tipo di datosnan for di normal ku nos por kompartí ku bosnan. Shona, no lubidá mañan tin e kampeonato di FFB ta kontinuá, Arriba Peru kontra Atletico Flamingo. Nos a komprendé ku awor si tur kos a kanta kanando bon. Tabata dirigentenan di Ariba Peru huntu ku FFB i tambe match commissioner ku ta dirigí ku a traha schedule di kampionato. Nan a sinta huntu ei pa wak pa e kosnan kana bon, pa tur kos kana bon. Pa mañan no tin kuenta ku laptop a para, nòmber a drenta lat, ni nada. Tur kos ta bai kana drenta a pie de la letra pa tur kos bon. Asina mester traha shownan. Ta asina mester traha pa asina e kosnan kana bon. Asina bon e reunion a bai den bon esfera ku e parti ei. Otro informashon ku nos por kompartí ku bosnan, e hungador Nigel Valorian ku a haña un kastigu di shete wega, nos a komprondé ku nan a baha su kastigu tambe na seis wega. Ya, sa kiko e argumentunan lo tabata ta, pero nan a baha e kastigunan di Nigel Valdorian na seis wega, ke men si Vitesse ku ya tin tres wega hunga kaba, ke men di nan ba seis, tres, nuebe, ta praktikamente si nan yega playoff, si nan yega playoff di seis, klasifiká pa e playoff ei nan lo hunga den playoff di seis, Nigel por hunga den playoff di seis, Of e donga den playoff di Copa FFB ku nan yama, mi sa ta kon kon nan yam'el e segundo division, Eredivisie ku tweede divisie ku kon ei, nan a duna yen nomber, nos ta kopia yen koe afó, laga nos krea nos me kon nan no shonnan, krea nos me kon nan, duna nos kon nan nomber krioyo ku kon ei hòm. Copa FFB ta masha bon mi hòm. Asina, shonnan, un punto no kòrtiku so tin un par di minüt ku mi kier touch tòg. E asuntu di inskribí hungadó den ekipo ku tur e partinan ei. Mi a tuma nota den e wega ku Ariba Peru ta tin ku hunga kontra ATC. Dado momento ta tin hungadó di Ariba Peru, mi ta menshoná su nòmber tambe, ku ta Michel Inga. Tur futbolista, dirigentenan na Boneiru konosé e hóben aki, e hungador aki, Michel Inga. Michel Inga ta un hungador ku tin hopi aña ku ta hungando bala na Boneiru, bibando na Boneiru, trahando na Boneiru. Anto, mi a bin tuma nota durante di e parti ei ta tin problema ku su ID. Su ID a kaduká. E ta un latino bibá na Boneiru, anto el a bin e tin den e momentonan ke den su pasport nos komprendé ke tin un sticker. Anto mirando ke e kos a kambia, e sistema a kambia, teamnan mes a kambia e regla ku bo no por tin e sticker den bo pasport. Anto esei ta pone ku nan no ta aseptá e sticker, bo mester tin sédula, bo mester ta inskribí pa bo por hunga. Pero tin un kos ku nan no a para ketu na dje, ku e latinonan ku ta biba na Boneiru, na momento ku nan sédula kaduká, anto ku nan tin ku a bai hasi e pèrmit, bai buska pèrmit, nan ta atendé ku nan pèrmit via di IND ku tur eseinan, e proseso ta dura hopi. Anto siendo e persona ei ta biba, e ta establesé na Boneiru. Anto ku e steker den su pasport e ke haña di IND, E ta sigui move na Boneiru normalmente en espera di tan mi sa cuanto siman ma keda pa ma bin kendenan di e parti di IND y di Ariba Peru cu a pasa den e cos aki of cu e hoben mes of con e ta con henter e proceso ta cana anto e ta pone cu ta bira dificil pa e hungador aki hunga bala si e tin bay warda un par di siman par di luna pa keda cla cu su cedula. Siendo e ta establesé na Boneiru, e ta biba na Boneiru, pa e parti di di outoridat, polisnan, ta apsetabel ku e ta na Boneiru ku e sticker den su pasport pa e move normal meskos ku un persona legal riba Boneiru. Pero mirando kon e regla kambia den futbòl, anto e risibi ta hañ'el un tiki e no ta hustu ku un hungador asina ki no por partisipá, e tin bai warda te na momento ku e keda kla ku su papelnan na IND ku tur eseinan ku e por haña pèrmit pa e bai. saka su sédula òf renobá su sédula. Anto esei sí mi ta kere mester bai hasi algu na dje, mester bai wak algu na esaki, pasobra no ta hustu ku un persona, e hungador Michel Inga aki, mi no sa ke ta pasando ku mas hungador den e kaso aki, ta hungador ku a kuminsá hunga bala, por ehèmpel, segun mi su promé ekipo ku el hunga bala den dje na Boneiru ta ATC, Atlético Tera Kòrá. Segun mi el a move den Uruguay. Segun mi el a move den Juventus tambe. Mi no ta kòrda si e tabata den Flamingo, pero sigur ta e ekiponan ku mi a mira el e move den dje. I naturalmente el a move den Independiente tambe aña pasá. I e aña aki e ta el a bin bèk ariba Peru pasobra e tabata despues di, si mi no ta erá, despues di ATC el a move den, el a bin ariba Peru, di ariba Peru el a bai diferente otro ekiponan pa tur e tempunan ku e tabata. No ta un hungador ku tur hungador na Boneiru konosé e mucha hòmber aki di e parti aki, mi ta kere di parti di tur ekipo. Na Boneiru dirigentenan sa di konosé hungador aki, ta hungador ku a práktikamente su bibá ta akinan. Anto e kambionan ku a bin den e reglanan, asuntu di no ta apseptá sticker den pasport, ku tur eseinan mester evalu'é. Mester evalu'é pasobra no ta hustu ku bo tin un persona akinan ku práktikamente e no por hunga bala pa un regla ku hopi ku parti di ekiponan mes I tambe huntu ku FFB no a para ketu na e parti aki. Kisas hende ta di akuerdo ku mi, kisas atrobe tin hende ku no ta di akuerdo ku mi òf kisas ta bolbe bisa Renny bo ta papia ku e kens, pero shownan nos mester ta nos mester por tene konsiderashon riba sierto kosnan. Den mi tende un rumor ta kore ku por ehèmpel, esaki ta ultimo. Aku tende un rumor ku ta kore ku, por ehèmpel, stazjèrenan ku ta bin for di Hulanda tin sierto akuerdonan ku nan si ta hunga den e timnan na Boneiru, nan ta apseptá. Pero esei tambe mi ta bai investigá ta kon esei ta hinká den otro, anto kon esei si por, anto stazjèr si ta hunga, anto bo tin un latino òf bo tin latinonan ku ta biba na Boneiru pa hopi aña kaba, anto ku e regla di e stèmpel den. Paspoort ei of e sticker den paspoort ei no ta permiti nan pa hunga pasobra nan mester tin cedula ID, nan mester ta inscribi of nan mester tin ID pa nan hunga. Evaluation nan evalue y habri espacio pa tur hende cu ta biba na Boneiru di un manera legitimo pa nan por participa, pa nan por eherce e deporte cu nan a gusta bou di ke reglanan cu tin. Shona, nos ta keda te aki, te mañan cu Dios ke, nos ta ei bek den nos programa di deporte aki na Bos di Boneiro. Chao! Punta Blanco Chicken Farm, Punta Blanco Chicken Farm, Enrique grandi atrobe den e aña aki ku nan galiña na tres galiña pa dies dòler so, anto den fin di aña aki no mira aki nos a komprende ta hopi hende no ta bestel Galiña pa nan hinka galiña den fòrnu. Tres galiña anto masha grandi mes, yen yen pluma. Bo ta haña na Punta Blanco Chicken Farm tres galiña pa dies dòler tambe. Nan ta doño di fabrika di e miyon webunan ku tin na mundu ta di Punta Blanco Chicken Farm. Mira ki tin mucha skola mes ta bisa bo ku e webunan di wing ta masha dushi mes. Para ketu. E orarionan di Punta Blanco Chicken Farm ta di djaluna te ku djadumingu di djes or di mainta pa djesdos or. Merdia nan ta abri tambe di dos or pa mitar di kuater. Si bo mes sa bestel bo tres galiñanan, bestel hopi webu, webu yená, webu asá, webu di scramble, tur, tur bo ta haña na Punta Blanco Chicken Farm. Kaminda tin e miyon webunan. Anto si bo no sa unda Punta Blanco Chicken Farm ta keda, no ta problema, so ta segun bo ta bai yato balkon pariba nei bo ta tende ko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 kdek, esei ta gai e galianan ta buta webu, anto den fondo bo ta tende kokoyoko, esei ta e gainan, kumpra nan tambe pasobra bo benta nan den wea den panchi den fòrnu, nan tambe ta bira galiña. Galiña. Rey Fireworks ta tirando vuurwerk, show di vuurwerk tur caminda. Shete siman delanta bo ta tuma contacto cu Rey Fireworks. E su numero di telefon ta 785 9360, 795 0370. Bo ta haci bo peticion, Rey ta prepara tur cos. Sigur sigur pa bo, pa bo show di vuurwerk ta tremendo. Anto corda cu Rey Firework tin su containernan di vuurwerk pa fin di aña aki tambe. Nan ta situa nos componde na stadion ey. Tambe bo ta haña na pariba di stadion na Rincon tambe ta bay pone su container. Anto ban di Les Indian, e veld di baseball, di softball di Les India ey den bario di Nikiboko pariba ney tambe Rey tin su container di vuurwerk. Asina Flamingo Heavy Equipment di Robbie Soliano y tambe Willy nan ta ofrece bo 24 ora di dia servicio di chupa beurput. Awaceru ta cay e dianan aki bo beurput no ta bon traha, awa ta yena bo beurput lanta olo malu, yama Flamingo Heavy Equipment mesora. Nan ta yega hisa e slang benta den verput asi shuuw chupa tur cos asi e limpi limpi anto lei keda ole dushi tambe. Bo ta haña e nenan di Flamingo FV Equipa na number di telefon 786 25 55, 785 37 03, 700 64 79. Nan tin servicio di laba bakinan grandi, servicio di loader, bobcat, vacuum, truck, backhoe, bulldozer, tur pa rosa torne tereno y tambe cunucu pa bo planta. Nos tin Obersi Group, Obersi Group situa riba Kaya Grandi, nan number di telefon ta 717 8741. Nan ta ofrece bo tur tipo di copia. Bo por pone bo potretnan riba A4, A3, tur e Anan ku Bnan ku tin ei, bo por pone bo potretnan i tambe nan ta vergroot bo mapa di kas i plastifiseert bo mapa di kas tambe pa bo. Obersi ta ofresé bo diferente kosnan ku bo tin mester, ta simplemente bo tin ku pasa na Kaya Grandi number 72 i nan ta duna bo e servisio ku bo meresé. Meskos tambe bo tin Rocargo Services Boneiru. Rocargo Services Boneiru ta trese bo karganan for di rònt parti di mundu. Unda ku bo ke, hendenan ki ta zòrg pa bo karganan yega Boneiru stret. Na di kuenti barku ta pasa keda pegá n'e haf aki, a tempo sali i a bandanan pasobra tin un mener ta stroba kosnan di sali, pero hendenan di Rocargo Service ta traha inteligentemente i profesional pa bo karga yega direct Boneiru. Nan number di telefòn ta 717 6502. Nan ta keda riba Kaya Industria number 12. Rocargo Services Boneiru. Hey, para keto. Awe si e telefòn di nos amigu Boris ki ta na òrdu no, di iFix Technology. Pasobra el a ibele na iFix Technology pa nan drecha su telefòn p'e. Anto awor aki e ta chat, e ta app, e ta hasi tur kos ku su telefòn. E ta kontentu saka potrèt asi ma. Mira ki hopi selfie gai ki ta saka. Pasobra e ta kontentu ku su telefòn a drecha bèk. Pa e nenan di iFix Technology ku ta keda na Hanchi Ambuana pegá ku e lugá ei, no den e lugá ei pero pafó dje lugá ei, einan bo ta haña iFix Technology. Pasa serka Sophie ku Diego, nan ta duna bo un servisio ku sonrisa riba nan kara. Anto Omira ta grandi den e fin di e aña aki. Nan tin diferente kuminda pa famia, pa bo ku bai sait ku tur. Bo ta haña na Omira. Mira aki dia 25 di dezèmber nan tin un pakete di 75 dòler no. Kaminda bo ta haña galiña henter yená na fòrnu, ham di Pasku, Christmas, rice, salada di batata i tambe tucho. Esaki ta bon pa kuater hende. Tambe nan tin dia 25 tambe nan tin e parti di un pakete tambe ku aminda bo ta haña galiña henter yená na fòrnu, ham di Pasku, kalakuna, tur e tambe bo ta haña. Esaki ta bon pa kuater persona. Esei si ta kosta bo 95 pasobra e ta mas reimu tambe. Anto nan tin otro un pakete kaminda bo mes por Crea bo hinca bo pakete den otro no, galiña di forno cu diferente prijs, bo tin por ehempel galiña di forno pa 15 dollar, galiña yena 22.50, baki arroz bruá pa 40 dollar, lomito den mushroom pa 5 persona. Bo tin galiña den roomsaus pa sinku persona, scrimps di garlic saus pa sinku persona. Bo tin gratin potatoes di 45 dollar, baki salada di tur ei bo mes ta crea bo ko, bo mes ta cansa bo curpa, o mira ta cansa bo curpa pa bo, e mes ta haci tur cos, ta cumpra bo tin cu cumpra buta na mesa, invita henter famia, henter bario, tur hende bin cera pas cu bo na bo cas comiendo cumindanan di Omira. Esei nos ta bisa bo awe. Nan tin tambe nan menu djawe ta cabrito stobá, pia di galiña den fòrnu, ribs stobá i tambe tremendo sòpi di cabrito. Eseinan ta na Omira shownan. Come na Omira pasobra ora bo come na Omira mira cara di nochi yong yong e siguiente dia. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plèstik, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta mashá gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tènk trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai haci nan primera Santa Comunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo parti rent. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pòwis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan e ta bo hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum. Bo ta kla. Pastechi kòsnabí. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karkó, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum. Bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pasechi and More! Santa di bra bra vrum vrum. Yupi! Awaseru! Nos sanguri dengue, zika i chikungunya te fiesta pone webu! Aha, pone webu den kos no tapá ku awa den, mane tayer, cup, boter, potoshi den kurá. Kita nan si bon ke nos pone webu. Nos por pika bo duna bo dengue, zika òf chikungunya. Awaseru kai kai! Wak pa bo no yora malai! Bo ke sa mas? Bishita www.bonairegov.com slash sangura. Esaki ta un mensahe di GGD Boneiru. Boneiru, E kònteiner ku produktonan di limpiesa a yega direktamente fo'i Repúblika Dominikana. Probechá dje preisnan di e oferta ku tin tur e dianan aki, desinfektante pa vlur, un galòn pa solamente tres dòler sinkuenta òf ka di seis pa 21 dòler, mei galòn pa un dòler 75 òf un kaha di seis pa dies dòler 50. Clorox Axel. Grandi, tres dòler sinkuenta òf kaha di seis pa 21 dòler. Chikitu, un dòler 75 òf seis pa dies dòler sinkuenta. Suavisante di shen ons solamente pa seis dòler sinkuenta. Habon pa laba tayó, 12 ons pa un dòler òf kaha di 24 pa 20 dòler 64. 26 ons pa dos dòler 35 òf kaha di 12 pa 28 dòler 20. Detergente Axel di sinku liber solamente dies dòler. Pronto lo yega otro container ku mas produkto pa bo. Pa mas informashon yama Bonaire Energy Company BV na seis nuebe shete, 25 diestres òf pasa personalmente na Kaya Somontuno 31. Don Rafael Santana t'ei pa sirbi bo. Pura promé ku nan kaba. Danki pa a scucha nos, boso aporte bai. Danki pa a scucha nos, boso aporte bai. Un miyon di danki. Oh bon Señor nos Dios, tira bendicion pa Boneiru y Antia. Bos di Boneiru hopi amor ta desea bosonan tur un felis Pasku y un prospero aña nobo. Aña cu ta bini nos lo sigui sirbi boso tur cu mes cariño y amor, tambe cu hopi bendicion. Bos di Boneiru. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps 11 di december. Awe den nos programa bispo di eleccion di Camara di Comercio nos tin como invitado algun di e candidatonan cu ta bay pone nan mes y a postula nan mes pa purba di haña sosten pa drenta den e Cámara di Comercio y tambe nos tin un huésped di e área di contratistanan cu nos lo tene di dje con e mundo ei ta move aki riba nos isla. Mi dilanti tin, mi ta laga e mes introduci su mes. Mi dilanti ta sinta. Mi nomber ta Ruben Giskus. Y bo empresa cu bo ta representa? Empire Enterprises. Cu ta su área di trabou? Ta heavy equipment y parti di construccion tambe. Banda dje nos tin otro kandidato. Ami ta Hans Els, mi ta representá e kompania First Bonaire Capital. Ok, entonces mas den direkshon di finansiamentu. Mas den desaroyo di proyektonan finansiero pa Boneiru i proyektonan a largo plaso. I banda mi si ta mi amigu. Gregorio Gomez. Sí. E sector di? Sí, den sector di construccion, ingenieria, arquitectura y construccion en realidad. Planificacion de todo lo que sea infraestructura y proyectos para el desarrollo de nuestra isla. Bon, ba cuminsa, laga mi cuminsa cu bo pasobra mundo di construccion ta un mundo hopi importante den economia di cualkier pais. Pasobra e ta un actividad di crea economia, crea trabao, pero e ta exigi tambe un cierto di consistencia den e relacion cu e tin cu, laga mi yam'e, tanto inversionnan priva como inversionnan publico. Vooral esunnan publico cu ta infrastructura etcetera, cu ta duna nan tambe e oportunidad di planifica nan trabao, nan hendenan, con nan ta busca etcetera. Con e aña aki ta tin basta discusion. Kon bosan ta eksperensiando? Sí, e aña aki nos a haya de berdad un un slowdown de den sector de construccion. Tin por ta diferente razones ke ta motiva e e e situacion ayi, pero. De parte di e sector priva cu mi ta representa, semper nos ta avido, nos ta semper proponiendo pa haya solucion, pero en berdad ami ta sinti cu no tin, ban bisa, un comunicacion entre e representante o la institucion cu mester maneha o dune aporte para organisa el sector construccion cu ta pa mi ta un de e motornan principal den cualkier economia de cualkier pais. Bonaire no ta keda atras di dje y Mi ta kere ke un institushon manera Kámara di Komersio mester tin un laso mas direkto, un komunikashon mas presiso i konkreto kon e sektor Kámara di Konstrukshon, ban yam'é asi. Pasobra e ta bai dun'é e e parti di konstrukshon, e sektor konstrukshon na Boneiru, mi por bisa ke nos ta nos tin Un un sector construcción rico en cabez. Di conocimiento. Sí, en conocimiento, de verdad que sí. Pasobra mi ta interactua con coleganan y mi ta mi ta haya feedback ke e cos e e tin nan cerca nan nos por haya propuesta, nos por haya solucion a a e problematica ke nos tin na Boneiru. Entonces mi ta kere ke si de la mano de un bon direccion Den e parte di institucion como Camara de Comercio, mi ta casi seguro ke e sector construccion por draai mucho mas mihor. Correcto. Scuchando mi ta conecta mesora cu bo, abo tin ta den mundo y bo tambe ta y ta abo ta un di e candidatonan for di e mundo, natural bo ta pidi mas sosten. Bo ta comparti loke ta treciendo? Si, ya. Door mi ta den e parti di heavy equipment, anto esey ta bay eigenlijk gepaard cu construccion directamente. Anto bo ta ripará si konstrukshon ta down, anto ya nos tambe di heavy equipment tambe ta down. Paso no tin transportashon di material, mashina no por traha. Anto bo ta ripará ku esei lastu tempu a afektá e ekonomia hopi drástikamente. Ku bo ta haña ku e tin un efekto tambe negativo kua ku e preis tambe ku hendenan ta bai kuminsá traha p'e paso ya bo tin hopi anbòt i tiki vrag. Anto tin hopi kompania ku ta buska trabou ku dado momentu ya pa nan por sigui mantené nan kompania nan ta haña nan tin ku bai kompetí anto kompetí eigenlik un kompetensia hopi ku no ta sano pasobra bo ta tin bai traha bou preis pa bo por konsiguí bo trabou kual ku eigenlik bo ta trahando ya ami ta bisa enbano paso bo gastunan si ta keda altu anto e preis ku bo ta dunando eigenlik no ta Ku mini bo mes. Prome bai seka Hans, ki ròl bo ta mira ora e Kámara di Komèrsio tin den e área ei? Pasobra bo ta enfoká riba e mundu di kontratistanan etsetera, heavy equipment, grupo di empresarionan tambe hóben etsetera. Pero ki ròl bo ta duna abo? Bo ta mira pasei bo ta bai bo ta bai pone bo mes komo kandidato? Bon ya, mi ta kere dor ku komo kandidato den KVK asina lo bo tin mas bos pa ku gobièrnu, lo bo por adviseer gobièrnu tambe e ernst di e geval ku nos ta, e seriedat ku nos ta den i pa wak un solushon mas rápido ku ta posibel pa tòg nos por stabilisá e ekonomia bèk i keda mantené nos kompanianan tambe, vooral e kompanianan lokal ku ta sufriendo tambe di e parti aki eigenlijk. Hans, un Kámara di Komèrsio ku a hasi un, a mi ta un metamorfosis di antes tabata registrá, tuma, duna konseho na gobièrnu ku merkado ta saturá, pa bai funshoná den un merkado liber, ora nos a bira dies dies dies, ku enteramente otro manera di mira kos. Tur hende por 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 trese hasi nan nan negoshi kinan. Kon abo ta mira e metamorfosis ta desaroyando? E ta kargando su ròl manera ku bo ta kere ku mester hasié? Bon, na promé lugá bo tin ku tene kuenta nochi i kerido oyentesnan di Bos di Boneiru, bo tin ku komprendé ku Kámara di Komersio na promé lugá no pa lei i pa funshonamentu ta un instituto di registro di kompania. Kompanianan, asosiashon, fundashon i su promé tarea ta esei. Ora bo tin un kompania, manera den e kaso aki mañan nos tin elekshon pa un un direktiva pa sigui manehá e próksimo dos añanan. di e maneho di ehekushon di un Kámara di Komersio no ta solamente e registro, pasobra nos tur aki ta paga tur aña nos membresia i mi enkuestanan ta bisa mi ku e hendenan, e hendenan ku ta miembro di Kámara di Komersio ku ta kasi 12.000 empresa, si tur ta aktivo si òf nò, pero ban bisa un gran mayoria ta aktivo. Hopi di e miembronan ei ta malkontentu. Anto, promé bo bai wak ku si tin konstrukshon o si tin maneho, bo tin wak bo mes internamente. Awor, bo a menshoná un kos masha importante, ta ku Kámara di Komersio den último dies, diesinku aña a sali for di un struktura primitivo, ya, ku tur bon intenshon ku nan tabata tin, pero nan no tabata operativo. Nos amigu Evert Piar, mi ta sigui menshoná den tur entrevista, a hasi un tra, al haña e enkargo i el a hasi un bon tarea pa, ban bisa, buta Kámara di Komersio fo'i loke e tabata ta, ku tabata un skina di papel, but'é den un operashon moderno, efisiente ku profeshonalnan. Sinembargo. Ora bo mira e kombersashon di konstrukshon, pero tambe bo por bai den komersio, tambe bo por papia over di nos Breedestraat kon a la bai atras den komersio. Ora bo wak kon empresanan ta sera, ora bo wak ku empresanan ta konsolidá, manera e faktor ku a sosodé ku botika a bira di un instituto. E kos ei ta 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 kontra di leinan hulandes mes, monopolistiko. Ku bo mira ku no ta hasi laga nos bisa enfoke i estudio pa atraé un segundo industria na Boneiru lòs fo'i turismo. Anto sin duda un ta. Kámara di Komersio mester bai hasi tur kos aki na Boneiru pasobra bo tin tarea pa gobièrnu, su institutonan ku nos mester respetá i ku komo stakeholder den komunidat Kámara di Komersio tin un ròl tambe. Dus e dos pianan unu di registro i di stimulá ku e miembresia di Kámara di Komersio ta Potente, pues aktivo, desaroyando i mirando pa futuro, ta un di e motibunan dikon mi ta duna tur mi ekspertise di ultimo 30 aña ku m'a ehersé na Boneiru i ku mi ta bisa tende, e ekipo na Kámara di Komersio ta yòn. E ekipo di Kámara di Komersio Por ta nan ta profesional, por ta nan tin funcionnan importante, pero siguramente nan falta un expansion di mira den nos desaroyo economico. Anto esey ta un di e cosnan cu mi ke splica dicon m'a buta mi mes pa e proximo dos añanan, pues e beriodo di di Camera di Comercio pa bay duna un man. So abo cu mi, Nochi, nos a cuminsa hunto. Kada un den nos ramo den aña 2017 i paulatinamente nos a yega na fortalesé e diálogo nashonal, kada un di nos banda, i yuda mas hende drenta den e desaroyo aki. Bo sa mes bon ku ami, sorry, Nadine Emerenciana ku mi a kuminsá na aña 2020, 2020, ora nos tabata mei mei di covid. M'a trata di yuda Nadine komo hóben boneriano di un empresa establesí, pero hopi kos no a ser sosodé mas tampoko. Dus konsekuentemente nos ta desaroyá un di dos etapa. Sinta awor aki pa kritiká kiko sí, kiko nò, no ta sufisiente. Importante ta kiko nos ke bai hasi pa mehorá e komersio, Krea kupo di trabou, krea pilanan ekonómiko den nos ekonomia. Anto Kámara di Komèrsio mester t'ei pa duna konseho, pidí òf no pidí. Dus gevraagd en ongevraagd. Dikon? Pasobra bo ta un stakeholder den bo komersio i den bo komunidat. E ta papia, nos a papia un tiki di promé ku programa, kaminda ku abo ke enfoká riba sierto Áreanan ku bo ta bisa ku einan Kámara di Komèrsio tin un ròl grandi. Bo a papia ora di preis, pero bo a papia tambe di stimulá e empresario hóben. Ki ki mas ròl bo ta sinti ku Kámara di Komèrsio bo òf lo abo ke trese den e dimenshon? Bon ya, loke mi ta kere tambe nos tin ku hasi tambe ta ku Kámara di Komèrsio mester ta un instansia eigenlijk laagdrempelig ku e ta habrí pa tur kompania, tur hende, anto vooral e yòngerennan, stimulá nan, laga nos bisa paso Nos tur ta lanta ku e konosementu ku oke, bo tin bai skol, siña bon, hal bo diploma, anto despues haña un bon trabou. Kual ta hopi bon, pero mi ta kere tambe ku nos tin ku bòlta e ròl i kuminsá focus tambe riba e parti, bo ta bai skol, studia, hal bo diploma i kuminsá bo mesun kompania. Anto pa hasi esei mi ta kere ta bon pa nos kuminsá focus tambe ku eigenlijk ondernemerschap mester bira un parti di un vakgebied eigenlijk na skolnan. Ku bo ta kuminsá stimulá e muchanan i duna nan e ingredientenan ku nan mester pa na momentu ku nan ta asina leu ku nan kaba na skol, por ehèmpel, nan tambe ta asina desaroyá ku nan sa e kamindanan ku nan tin ku kana i kere tambe den nan mes pasobra nan tin e ingrediente pa nan por kuminsá nan mesun kompanianan. Tendiende e papia di preis, un di e puntonan ku mi no sa natural ta den bo práktika di tur dia, nos ta eksperensiando ku preis pa konstrukshon a no subi enormemente. Ami ta konsider'é asta desproporshonal, no for di punto di bista di pèrdè sèn òf gana sèn, pero di eksperensia, un tempu ocho shen dòler pa meter kuadrá, awor ke nos ta yegando 2000 dòler pa meter kuadrá. Kiko ta pasando? Mi ta kere ke, bon, e desaroyo mes de la mano de obra, e parte de labor, a wòrdu oumentá. Aña pasá nos a haya. E sueldo mínimo? Sí, e sueldo mínimo. Ora nos ta papia sueldo mínimo, no solamente den sektor ke mi ta manehá. Generalmente no no tin un obrero ku un salario mínimo. Esun obrero ku un salario mínimo den sektor de den bou ta esun ke no sa ni tuma un skòp. Ta un pion. Un pion, pero generalmente nan tur ta riba salario mínimo. Pero tòg ora ta bin un oumento salario mínimo e skala ta bai. Klaro, e kas e kas salarial ta bai ariba. Korektamente, todo. Esei ta generá. Gastu. Gasto ta generá aumento den den parte den labor i indudablemente ta afektá e presio final pa e konstrukshon. Pero material awor? Material, el aña pasá i e aña aki nos a ripará e merkado por ta el a el a supply for di algun otro supplier un tiki mas ekonómiko nos tin E cierto materialnan na Bonaire no ta haya un prijs mas abao pero con su calidad mas abao tambien pero ta materialnan ke ban bisa reusable ke ban bisa pa e palo pa traha e framing working cos asina pero en general e prijsnan di material no a worde Aumentá konsiderablemente e aña aki. Sí. Kámara di Komersio, esei ta un konsekuensia di nos historia. Ayera tabata hopi bunita atrobe bisa semper nos ta enfoká Europa. Europa. Semper awor ke ta pió. Nos ta parti integral di Hulanda. Kámara di Komersio mester kuminsá tambe tin vínkulonan ku region pa nos hasi negoshi den otro forma ku nos a bin ta kustumbrá. Komo no? Paso t'esei hustamente m'a invitá mi amigu Gregorio. So Gregorio no ta kandidato, pero el a bin pa apoyá mi kandidatura. I en bista ku mi ta sa ku meneer Ruben Giskus ta den e sektor i mi di, bo tin ku mustra teamwork. Pasobra e trabou ku ta bai ser hasí na Kámara di Komersio no ta teamwork, e no ta bai ta Hans Els òf otro hende, otro kandidato. E ta bai ta un teamwork di diferente sektor. Pero laga mi kontestá bo. Bo sa mes bon ku mi ku nos a bin ta papia over di Latino Amerika, region, i mi mes a inkulká último dies aña den biaha entre Mexico te Argentina. I bèrdat, nos a enfoká último sinkuenta aña riba Merka, nos a enfoká último binti aña riba Europa. Anto esei ta un di mi temanan pa Kámara di Komersio. Pasobra e loke ta bai bin den e próksimo dos añanan ta ku Latinoamérika ku ku Komunidat Europeo ta bai firma e famoso Akuerdo di Mercosur. Nan tin binti aña ta negosh'é, basá hustamente awor aki riba e posishon merikano ku nan a tuma ku unda Europa ta sinti su mes lagá su so kontra China, kontra Rusia, i Merka ta tuma un posishon dudoso. Oropa ta mira despues di binti aña ku mester bai hasi akuerdonan ku Latinoamerika. Dus e hecho ku nos komunidat, nos komunidat a a bisa bia despues di dies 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 nos ta ban enfoká ku Oropa, nos mester ta bezig ta wak kon nos komo Boneiru por hasi negoshi ku Oropa, pero prinsipalmente den region. Awor. Hulanda cu tambe ta pensa riba e mesun nivel ta solamente en ta papie cu nos. No, el a papie. Si, si, no, pero wanta no, wanta, wanta. Al a nombra señor Edison Reina aki como gezant. No, Henk Kamp, wese mi ta haya masha straño. Henk Kamp a bisa dies dies di anochi, nos a bira bisiña di e mercado di mas grandi. Esei ta berdad. Ma ke me esia no Sí, no te ley, bon, loke bo ke menta Ta nos como nos ley nos igual internacional, ke no, nos pero, Europa. pero, pero, no, sí, como ley internacional e ta corecto. Claro ke ta corecto. Pero su implementacion a tuma diestres aña pa e yega. Pasobra ta dos tres aña nan a nombra, pasá nan a nombra Edison Reina. Dus entre papia ku hasi ta hopi diferensia. Biniendo bèk riba e punto. A kuminsá via di BZK pa puta kontaktonan ku Colombia, Panamá, awor aki ku Trinidad, resientemente Repúblika Dominikana. E ta importante, pero tene kuenta ta un maneho hulandes. Anto nos komo empresario aki na Boneiru mester kuminsá wake up, kuinsa partisipá, kuinsa indagá. Pasobra si bo no hasié, otro komersiantenan di Europa si ta bai bin. Anto aworó bo ta keda komo trahadó den bo komersio. No, bo mester ta doño di bo empresa. Bo mester ta, bo mester ta no solamente doño, pero impulsá matchmaking ku Oropa òf Latinoamérika, anto krea e komersio aki na Boneiru. Loke mi a skucha di bo tambe, bo ke pone relashon di Kámara di Komersionan regional, bo ke bai stimul'é. Kon bo ke hasié? Bon, esei mi ta kere, manera Ansel a bisa, ta un grupo bo ta den KVK ku tin ku traha huntu. Anto a base di esei mi ta kere nos lo tin ku buta e puntonan ku pa nos ta importante, foral pa Boneiru. Anto asina wak kon e Kámara di Komersionan pafó ta hasiele, anto pa nos por implementá pa wak un joint venture kon nos por hinka esaki un di otro pa hasiele un den su totalidat. N'e momentonan aki ya ta difísil pa bo bisa kon bo por bai hasié, pasobra ya bo mester Introdusí bo mes, bo mester sa ki nan ta hasi, ki nan ta kapas i den ki forma nan lo ke traha ku nos, pero mi ta kere si ku esei lo por trese un kambio drástikamente, foral den e kresementu di Boneiru, foral kon duru Boneiru ta bayendo aktualmente awor aki. Pasobra si mi kompará nos isla Kòrsou, Aruba ku e sobranan, nan a desaroyá hopi mas lia ku nos, tantu na òmvang di pueblo i na desaroyonan di konstrukshon etsetera. Anto mi ta mira ku nos tambe tin hopi potenshal. Bo ta mira ku Boneiru ta bin riba karta, e ta birando steeds meer bekend. Anto mi ta kere tambe ta bon pa nos wak kon nos, komo ta yama, kon nos e islanan afó tambe ta hasiel pa nos tambe sa kon nos tin ku pake an i forma un team asina tambe hunto ku nan. To mi ta kere esei ta buta tambe ku ori e desaroyonan pa ku nos tambe ta bai muchu mas fásil for a manera Hans Els a bisa ku Boneiru tambe ta asosiá su mes por ehèmpel ku Latinoamerika pa ku konstrukshon por ehèmpel materialnan etsetera etsetera anto ya dor ku nan A bin negoshinan nobo. Si a bin negoshinan nobo anto asina tambe dor ku nan kaba ta mas desaroyá ku nos wat dat betreft Nan tambe por ta un voorbeeld pa nos eori, cual cu por ta no ta tur cos cu nan ta haci nos lo tin cu pake an mesun cos cu nan, pero nos tin cu wak nos area y keda den nos area, pero mi ta kere esey lo tin un bon aporte si pa e desaroyo di nos economia si na Boneiru. Un fenomeno nobo ku mi ta mira tambe ta desaroyá hopi liberal den hóbennan ku no ta hasi negoshi para trae un bank. No. Hasi negoshi e ta e ta heavy ku e ta físiko, ta hasi negoshi na kas. Ta hasi negoshi ku telefòn. Esakto. Ta hasi negoshi ku laptop, ku AI, whatever. Den un palabra teknologia moderno. Korekto. Ki ròl Kámara di Komèrsio por tin den den formashon, informashon, edukashon di nos potensial empresarionan ku ta bin? Wak. I ku ta bin enfrentá e mundu ei? Sí. Wak un punto mas importante ku bo ta menshoná, teknologia. Entre Kòrsou, Aruba i Boneiru, Boneiru tin e potensial pa teknologia mas avansá na e momento aki. I mi ta menshoná un par di punto. Unu, ku nos fiber to the home, ku mi ta haña ku Telbo ta hasi muchu poko promoshon i muchu poko uso di krea negoshi ku fiber to the home. So fibra optica no, Kòrsou no ta un desaster. Nan ta mehorando si. Minister Charles Cooper a bin ku negosiashon ku nan ta mehorando, pero nos ban bisa B to B, dus kliente pa kliente, negoshi pa negoshi, nos by by out by far nos tin e potensial pero nos no ta usando e. Sèrdon? Dos, nos tin otro aña e proyekto di Galileo. Galileo, hopi hende sa, pero ta un base di stashon satelitar di Europa, di ESA, bo yu ta den den e sektor ei òf el a studia e sektor ei. ESA ta e NASA di Europa. I Hulanda tin un posishon masha importante den dje i Boneiru haña entre Chile, Hulanda ku Boneiru tin un triángulo manera GPS. Nan tine yamá Galileo i nan tin unu ku yama Capordicos ku ta ban Chile pa otro sektor. E punto ku mi ke bisa ei ta ku nos por lanta negoshi teknológiko aki na Boneiru ku establesimentu di Galileo. Dos. Anto tres, siman pasá nos a kaba aprobá Starlink di Elon Musk. Kòrsou no tine, Aruba no tine, Boneiru sí tine. Ku Boneiru di kuminsá si tin a sintié komo un menasa desastroso pa Boneiru. Bon, ami no ta Pa Telbo entonces. ami no ta mir'é komo komo desastroso pa Telbo, pasobra Telbo mi ta haña ku mester privatisá su mes, anto trese un partner stratégiko. E por ta hasta Sterling, pero e por ta un kompania hulandes, e por ta un kompania merikano, pa mi parti e por ta kalke kompania chines tambe. Pero e punto ta e sistema kon Telbo empresarialmente ta funshoná ta di añanan ochenta. Anto di dos, mi ta kere ku nos tin tur base. Tur base ku kapasidat teknológiko, ku kapasidat di relashon pa hasi un di dos pilar ekonómiko, anto mi no ta bisa ku ta Kámara di Komersio tin ku hasié. Mi a bisa Kámara di Komersio tin ku duna konseho, duna direkshon, organisá foro, yuda gobièrnu pensa, yuda gobièrnu hasi. Pero Kámara di Komersio no ta su tarea di bai trese proyekto. Si duna e e vishon, si duna e kaminda, anto ku hendenan yòn manera mi amigu Jesús aki, nos por hasi un bon trabou den Kámara di Komersio huntu i ku unda nos ta trese un generashon nobo, yòn, ku un tiki esperiensia, huntu nos por hasi un trabou pa Boneiru. Anto den dos aña, amigu Jesús, no kere ta pasa hopi lie. Dus ora nos sinta tin ku yega hasi. Ok. Mester trese nan pa vota pa bo. No a komprende ku tin basta hende eskribí e sistema di vota mañan ta nuebe or te un or si mi ta ekiboká na Kámara di Komersio físikamente. Kon abo ta hasi pa alkansá bo hendenan pa vota pa bo ku un komersiante ku ta drùk pa bende su karson, otro tin ku bende radio, esaki tin ku sali bai hiba beton mi sa unda. Saka mas ake fo'i hato. No di papia no. Loke mi ke benta kon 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 abo a bira bo san por tòg haña un masa grandi pa bin vota mañana. Bon ya, manera nos a papia di teknologia, awendia bo tin hopi mogelijkhedennan pa usa teknologia. Dus kon m'a hasié ta souiso manera awor aki mi ta sintá seka nochi den mi ta un oportunidat. Ayer m'a pa m'a bai Live FM tambe un ratu. Nan a traha un entrevista, nan a poste esei m'a shere. Mi mes tambe traha un relato di mi mes kiko mi ta para p'e i kiko mi ta bai p'e ora mi drenta KVK. Anto esei tambe m'a shere, m'a shere tur mi FB friends nan. Mi FB friends nan m'a buta un broadcast. M'a mand'é pa nan, dus eigenlijk ja, asina m'a. Bo usa tecnologia. M'a usa mas e parti di tecnologia pa mi a core un campaña. Oké. Osea, pa mi ta promé be eigenlijk mi ta ñami den e cos aki. Bo tin feedback? M'a haña hopi feedback. Sí. Hopi feedback, hopi feedback positivo tambe, anto vooral meneer Hans Els ta bisa cu hopi hende ta mira cu ya nan ke hendenan toch jong tambe den e bestuurslid. Anto ja, cu mi expertise cua tanto riba e parti di. Bedrijf i parti di enseñansa i natur naturalmente mi tur hende ku mi ta gusta skucha di di pueblo i skucha di mi grandinan tambe ku tin mas eksperensia anto pa cheinana mi por forma mi mes un konklushon i mi vishon di kiko mi ta para p'e i kon nos por traha huntu. Dus maya hopi hopi feedback wat dat betreft si. Papo si ta un pain in the ass. Bon bo sa natural pa pa Geskus e ta su prome bia. Si. Abo sa di mas di 30 aña ku ami bin ta hasi enkuesta, hasi sondeo, hasi e bo sa e grassroots i hopi bia ku éksito. Mi por bisa bo ku un di e kosnan ku si nos logra drenta. Ami sigur, si mi logra drenta den e e hunta di directiva di Camara di Comercio, esaki ta e ultimo biaha cu nos ta bay vota, ban bisa fisica y cu papel. Pasobra aki dos aña no por ta asina cu nos ta depende riba hendenan cu ta, ban bisa, nan tin bon voluntad, nan ta bisa cu nan ta vota pa bo, pero nan ta bisao den mesun rosea, desde cu un un cliente yega ey, e cliente ta bay probé. Anto e tin razon tambe. Claro cu e tin razon. Anto esey ta un. Anto di dos, No por ta ku den e era aki ku e konan ku mi a kaba menshoná ku aki dos aña ainda nos ta votando ku papel. Dus un di mi tareanan ku mi ta bai tin huntu den e team, whoever ser eligí, ta bai ta e echo ku e e proseso aki ta bunita, konforme lei, tin un bon profeshonal ku ta guia e e komishon di elekshon ku tur e konan ei, pero. Pa un organisashon ku tin 12.000 registrashon di empresa, pa un organisashon ku ta un stakeholder importante den nos komunidat i prinsipalmente ku nos kapasidat teknológiko, prinsipalmente ku nos tin ehèmpel den nos komunidat ku ya ta votando digitalmente i mi ta menshoná nòmber pasobra bo sa bon bon keme kemen, ami ta bisa fo'i awe. Ultimo aña, e proximo eleccion mester ta digital. Pa mi bin bek tambe riba e punto tambe ta manera Nochi ta bisa dor di manera ku mi a kore mi kampaña digitalisa mi a hopi reakshonnan pero tambe manera Anselmo a bisa ku ta tin hende ku a bisa mi kon ku ta difisil pa nan yega pasobra nan tin gana di vota pero bijvoorbeeld tin hende ku ta na Hulanda tin ku ta na Kòrsou tin ku no por ta ei. Anto mi tambe ta haña hopi yama pasobra eigenlijk ta votonan ku hendenan ku ke vota pa bo pero bo ta pèrdè. Bo ta pèrdè riba voto asina eigenlijk ku manera ta bisa ku e teknologia ku nos tin e mester ta hopi mas fásil. Un punto ku mi ta pone boso tur dos. Atrobe histórikamente Kámara di Komèrsio e tempu ei Asosiashon di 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 Industria tabata tin un un etikèt di ta pa hende elitario, hende ku sèn, hende komershantenan grandi, ta nan ta rul ekonomia di pais. Kisas e ta ainda, kisas mi no sa ke no ta asina, pero si mi tende di 12.000 hende ta registrá, ta parse mi tambe ku bo tin ZZP'ers, un piskadó, etcetera. Un gama di, un gama di empresario. Oke, loke mi ke mi ke puntra ta kon nos ta. Popularisá Kámara di Komèrsio pa en bèrdat e ta e tin un. Lagdrèmpel. No solamente lagdrèmpel, pero e tin un partisipashon amplio di e komunidat komersial. Boso tin un idea? Laga e hóben bai promé. Dal bai. Komo komo ta gar'é? Bo ya, mi ta kere e ta kuminsá na bo mes persona. Ami ta kere bo mester ta un hende humilde. Dus mi ta eigenlijk mi ta bin for un famia ku mi a lanta kaba ku nan ta mustra mi no tin distinshon di persona. Dus einan mi ta kuminsá na parti bo mes. Anto bo mester ta di un manera ku bo ta stral uit ku bo ta open ku hende por aserká bo fásil pa kualke un pregunta òf kualke un yudansa ku nan mester por ehèmpel. Anto bo ta haña bo ku ya souiso komo manera nochi ta bisa un hende ku por ta den un grupo elite bo ta mira na dje mesora na su houding ku e ta terug e ta e ta terughoudend pa cierto. No ta habrí. E no ta habrí. Anto esei ta buta tambe ku hendenan tampoko no ta bin aserká bo fásil. Manera un voorbeeld mi duna, manera un kama e e e dipu no diputado e e gobièrnu na Kòrsou kama e meneer atrobe? Minister president? Minister president. Pisas. Pik Pisas. Kon mi por lubida riba su nomber? Pik Pisas. Wak, no, mi no ta eens di tur kos ku por ta ke ta hasi, pero hopi kos e ta hasi bon. Pero loke si mi ta sinti ta ku e ta un hende habrí pa pueblo. E ta karismatis. E ta karismatis, e por yega tur kaminda, no ta mak uit unda e ta, hendenan ta asert'é. Kason kòrtiku. Kason kòrtiku, semper ku su pèchi tambe, por ehèmpel. Anto esei mi ta haña bunita, paso esei ta buta ku. E no ta bai solamente pa como ta presenta bo mes, por ehempel, cada bes mester den bachi cu dashi, pero bo por ta un hende tambe gewoon normal, humilde, pero e ta bai pa bo e loke bo sabiduria y e persona cu bo ta pa bo yuda bo pueblo tambe. Ke bo ta kere cu mester habri e Camara di Comercio pa e gru e gremio sigur tambe drenta? Sigur, sigur. Hans. Ami ke spliké asina aki. Ora m'a bisa un rato ei cu Camara di Comercio tin un cultura di añanan ochenta, Ta esaki mi kere men. Paso den añanan ochenta, nobenta bo ta tin un otro cultura, un otro participantenan den comercio y nan nan tabata miembronan di Rotary, di Lions. Anto e coy ta duna bo un hairu di elitesco. Anto, si mi wak e generacion cu ta awor aki, nan ta bin den e temporada ey, nan nace, cria den e temporada ey. Awor, tempo a cambia, comercio a cambia, e aña aki so, Giscus, bo sa esey? E aña aki so, foi januari, y aña un caba ainda. Di di januari pa december ta cambio riba cambio cu 100.000 cambio y mas cambio pa bin den 2026. Dus ki ta pasa calke hoben, manera ami mes di 62 aña, ta 62 aña mi tin, no 26, anto ami na 62 aña ami tin cu adapta nochi. Nan di si bo pensa na 26 bo pera 40 aña di bo vida. Bo ta comprende ki mi ke men? Dus e punto ta ku hobennan profesional hoy dia mi ke deskarta nan pasobra ta nan nos tin. Ta nan ta bin nan. Ta nan ta nan tin keda ami ta pasanti mi ta pasa ki ayuda nan. Bo por val data nan mi ta yega. Bo comprende pero e kos ta esaki si bo no kambia di aktitut. Bo funcionamento di empresa, so empresa, corporate governance, bo operacion, bo finanzas, bo proyeccion pa pa proyectonan a futuro pa isla, pa Boneiru. Si bo no cambia e mentalidad di un mindshift, henter e comercio aki ta sak den otro. Pasobra e meneer aki cu su banco, si e tin suficiente trabou, e ta pega cu su banco. Anto ta banconan ta esunnan cu ta wanta e sla. Pero si banconan tambe no coopera cu nan cambio di mentalidad, pasobra batende di Bankers Association ultimo binti aña, sigur mi no. Pero. Ma te no lo ta subi e gastunan ku mi tin. Bon, of of kada un ta bisa kuantu sèn nan a gana. Pero komersio no ta banko. Komersio ta e komersio ku ta bai banko i ta funshoná den bo komunidat. Dus biniendo bèk, e mindshift no ta polítika, e mindshift no ta banko, E mindshift no ta te hasta gobièrnunan tantu lokal ku hulandes. E mindshift mester ta den Kámara di Komersio pa nos ekonomia por ensanchá. Dus krese, buska mas posibilidatnan. Ma kaba bisa, traha huntu ku Hulanda. Traha huntu ku Hulanda, pasobra Hulanda si ta biaha tur e paisnan den Latinoamérika i no kere. Ta nos no ta partisipá ku nan. Korekto, si. Bo ta rekonosé bo den. Sí, mi ke trese kolashon, mi ke komentá algu al repekto. Por ta boso por tum'é, boso dos, Hans i Ruben. Ruben. Ban bisa, no ta un konseho ku mi ke dun'é, sino mi ke pa boso tin un un tiki di e vishon ku mi tin di e sektor konstrukshon. Kiko ta pasa den nos sektor konstrukshon na Boneiru? Mi tin januari aki, si Dios duna mi poder, mi ta mi ta hasi 34 aña trahando den sektor konstrukshon na Boneiru. Den aña ke ta bini aki mi ta hasi 40 aña trahando den sektor konstrukshon en general. Na Boneiru mi mi tin experiencia ke mi trahadornan de 20, 25 aña pasá, awor aki nan ta empresario. Nan mes? Awor aki nan mes ta empresario. Pero, ke pasa mi ta wak na Boneiru? Na Boneiru no tin e posibilidad pa nan capacita nan mes como empresario, sino a fuerza de bati cabes den muraya. Enton, ami kere ke e e empresarionan, pasobra nan ta hopi empresario chikito den sector construccion mi ta papiando, ke e nan ta bai ku un lucha tenaz, sobre todo e ultimo diesinco aña, ora nos a cambia de e dies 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 si de status, y e mi ta sinti ke nan ta nan ta tin mester de un soporte de ban bisa de un institucion ke por duna nan un oportunidad pa nan ban bisa crece un tiki. Bo ke mira riba tereno administrativamente por ehempel? Si, administrativo y den direccion, den direccional, guia, correctamente. Pasobra si no, ami ta kere ke lamentablemente mayoria di nan por tende desaparece. Nan ta fracasa. Si, nan ta fracasa, pasobra nan no ta tin e apoyo ke ami kere ke nan nan mester tin. Mi mi ke duna bo un sugerencia. Mi mi ke propone pa bo den dialogo lag'é splika esei. Pasobra ta parti di bosnan. Oyente bo ta na lia. Nochi. Hans Selles i e meneer Latini a dal e martin net riba e kabes de klabu. E sa ta ken mi ta tambe. Ta mi ta Ibis Rose. Hans Selles tambe konosé mi. Awor mi ta puntra unda e edukashon ei ta keda, unda e ta? Dikon un latino si, anto ami ku ta yu di Boneiru si no por? Dikon mi por si, yu di Boneiru i be kana bai na kantor di gobièrnu i be tuma onderstand? Anto kuma ku e disir mi ke traha dikon? Mi ke puntra, Hans mi ke puntra bo ta esei bo ta un gai ku mi sa ku bo tin hopi dikon no ta lanta un edukashon pa bo eduka e hoben pa eduka no pa abo pero eduka e hobentut bo sa ki tristu ta Hans Ku aki na Boneiru tin tatanan i famianan ku ta sufri hopi pa hòmbernan ku brasa di heru ta drumí ta usa e mama su sèn k'e tata, usa su koriente, usa su kuminda. Bon, mi ta keda te akinan, anto mi ke tene un kontesta di boso si bosonan sa ku esaki ta bèrdat. I ora ku unu lanta aki na Boneiru, mi ta kaña bo, ku bo mira kuantu pia nan ta saka p'e pa bash'é lebou. Ai, ta tristu, tristu, Hans. Mira abo mes, Hans. Ku un edukashon i ku hopi saber, mira kiko a pasa ku bo den gobièrnu mes. Masha danki. Mi ta tene un kontesta di bo, Hans. Sí. Amo tende e abo bisa ku mester eduká mucha nan fe na skol. Ok. Sí. Sí. E e foi ora ku Jeskus a bisa kos ei ma forwak ku e lo a bini. Gregorio a kaba. Gregorio tambe a kaba enfatis'é. Laga mi but'é den plano di maneho. Paso Kamer di Komersio no t'ei pa hasi esei. Loke sí t'ei i mi ta bai bis'é bon kla. Bon kla, Ibi a puntra un pregunta, mi ta dun'é su kontesta. E instituto aki na Boneiru pa hasi e trabou ku Jeskus ku Gregorio ta papia i ku Ibi ta papia ta Fundashon Forma. Fundashon Forma tin pari tin un budget hopi grandi, pero si bo wak e kursonan ku nan a bin ta duna ultimo aña e loke a sobresalí ta introdusí papiamentu na estranheronan. Pero Fundashon Forma mester ser ampliá den su kuríkulo ku unda nos yu di teranan. Pasobra wak aki e pregunta ku Ibi ta puntra no ta fundamental. Nos ta bai tin mester di mínimo mil trahadó den e e konyuktura di konstrukshon ku ta bai bin den dos pa tres aña, kuminsando e aña ku ta bin aki. Anto nos no tin tur e brasa duronan ku por tin den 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 barionan ei, tur no ta sufisiente. Anto kon nos ta bai yena e e parti ei pa sigui importá mas henda? Dus forma mester ta e e e mof, e instituto entre gobièrnu, komersio i formashon òf ministerio di edukashon ku unda bo ta hinka sèn pa bo traha bo bo planifikashon di trahadó den futuro. Oyente bo ta liña. Bon tardi Nochi, bon tardi na bo tur bo invitadonan. Nochi prome pregunta, Hans kon ta bai? Cuantu hende tin pa laga nos bisa e eleccion ey? Nuebe, no? Nuebe nan ta? Nuebe, si. Wow. Anto pero ta cinco, cinco lo keda, e cinco cu ta haya mas voto lo keda e directiva. Ok. Nochi tende hopi bia mi no ta eens ku Hans. Awe mi tende Hans ku hopi hopi atenshon. Principal tambe e e e e hoben Geskes ey. Paso Hans a trece dilanti 12.000 ke men di mitar Boneiru tin negoshi riba isla di Boneiru KVK mester haci ruim op si wa cuai nan actief cuai nan no ta activo. No, bo tin cu Paso si bo haci registra. op. No, bo tin cu registra, ese ta e problema. Tur hende Ah, registra. bo Si tin abo cu. ta bende pastechi, bo tin cu registra. Ah, ok, pero, Pa pero belasting diesdos tambe. mil pa ami e ta hopi, e ta hopi. No, si bo sa kico um, mi haya hopi interesante locual cu Hans a trece dilanti y mi ta spera cu Hans cu e gainan ki tur bay aden. Pa motibo cu expresion di miro, expresion di miro no ta un cos locual cu Ibi a trece dilanti ey. Teamwork ta locual cu e cu e e mucha homber hoben ta haci den e presentacion di bo aki. Pasobra Ben Oliana a trece algo dilanti y mi ta kere cu Hansi lo a capti'e. Ben a bisa cu e negoshi chikitonan na Boneiru, si nos no para ketu pensa, e kapitalistanan, esunnan ku tin e sèn, ta kome henter. Ta mes kono si tin un elekshon di partido ku bo bai traha ku un partido chikitu, e ta kome bo. Anto mi sa ku Hans Els tambe tin asuntu Bureau di Statistiek. Hans Els mester a tende esaki na Hulanda. Pasobra na Hulanda tambe e ZZP'er, e Klein bedrijf. E negoshi chikitu tambe, Hans, mi sa ku bo sa esaki, e kresementu ta bahando dia pa dia. Pasobra e grandi ku tin e kapital ta wanta tur sla kaminda e si por sigui bai, anto e chikitu ta muri. Ke men di un bia mas, mi ta spera ku votadónan skohe Hans e biaha aki pa mi. Anto ku e hóben banda di dje. Pasobra dos hende asina nos mester na Boneiru. Paso e asuntu di negoshi chikitu aki, anto e kapitalista, mas tambe ku na Boneiru e kapitalista ofesina, hoofdkantoor ta na Hulanda, e divisa ta sali bai afó. Mi ta spera ku Tur klase di éksito pa bo Hans i e hóben Jesus ei ku bosan lo hasi algu denter di dos aña pa para e kapitalista i hisa esun chikitu mand'é dilanti tambe ku un dia e tambe por wanta sla. Danki un bia mas un felis atardi. Sí. Bon Betty, masha danki pa e apoyo. Nos ta aki bo sa Nos tin hopi aña ta papia, nochi cu mi tambe, dus e punto ta cu nos a scoge awe pa sinta seco nochi, mañan ta eleccion, pasobra. E e e no ta otro loke Betty ta bisa i tambe loke Ibi a kaba bisa. Si Ibi ta bisa tende mester forma e Boneriano i loke Betty ta bisa mester duna e Boneriano chèns pa e por funshoná den komersio. Mi ke men kualke pais den Latinoamerika, na Merka, mira mira kon Trump ta bisa America first. Kiko ta kita pa nos tin un maneho di Boneiru promé? Nos ta traha ku e hulandes, pasobra ta Hulanda ta nos teritorio, pero nos trabou, nos nos hogar i antes nos por a sinta tras di lèsenar, awor aki traha pa bo mes ta gana sèn mas mion ku tras di un lèsenar. Oyente, bo ta liña. Sí, bon tarde Santana. Dale bai. Wak, mi ta ya e programa hopi bon y mi sa ke Hans ta un persona ke tin hopi power riba dje y nos a traha en diferente ocasion con diferente area y el a mostra ke e ta un hende ke siempre tin bon idea. Unico cosa ke mi no ta di acuerdo con cierto persona ke a yama ke ta bisa ke hende el hende financieramente grande ta chupa e hende chiki como negoshi. E ta depende del innovacion ke bo ta hace en bo negoshi. Por ehemplo, ami ta un hende ke desde ke mi a yega diecinuebe ochenta i dos a Boneiru, ami e mayoria de mis años mi ta en negoshi. Awor aki mi a comensa un negoshi ke mi ta trece producto de limpieza de Republica Dominicana, comensa cu un container de cuarenta pia. Anto si bo por, no pa competi cu ningun negoshi, pero si bo tin alternativa pa done familia boneriano, abo ta den. Anto no tin discusion ariba e cos aki. Anto mi ta kere ke en berdad en diferente area nos mete de hende ke por haci innovacion, innovacion a base de crecimiento, innovacion pa e familia por crece. Anto no ta conta di ke si uno tin o otro no tin, ke otro ta chupa e otro o no. No, esai no ta. E voluntad tin ke ta einan, anto abo tin ke bende bo idea ke ta un idea bon y ke ta favorable pa e familia boneriano. Masha Correcto. danki. Danki. Reaccion Olivier? Si, ami ta kere ku den ultimo dies añ na Boneiru mi mes tabata parti di dje, esei tambe ta duna mi, ban bisa, e outoridat moral pa por papia di e tema. Ami tabata huntu ku otro hendenan, e hendenan ku a inisiá ku credits. Credits ta bin for di Hulanda, credits ta bin for di nos Reina Máxima. I aki na Boneiru shownan, credits a kuminsá dies aña pasá i hoy dia ta rònt nos ex Antillas, Aruba, Kòrsou, Boneiru. E institutonan masha gra, un instituto grandi ku a yuda empresanan chikí kuminsá. Dus hendenan yòn manera Geskus ku otronan a haña oportunidat. Aki na Boneiru riba kuatershen hende. I segun mi señor Santana tambe ta un ehèmpel. Awor loke señor Santana ta bisa ta loke mi a menshoná. Nos tin ku sali nos frontera. Nos tin ku sali nos frontera. No bai Hulanda. Keda den regio. Mi ta duna un otro motibu dikon nos tin ku sali for e regio. Hoy dia ku tur e, ban bisa, e problem di Venezuela ku Merka, Caricom, e paisnan karibense a sera kabes i a bisa tende nos area ta produsi hopi mas ku hopi hende na mundu ta kalkulá. Kuminda, produkshon pa turismo, importashon ku nos ta hasi di afó no tin mester mas, ban hasié aki den Karibe. Anto p'esei mi ta bisa Boneiru tin hopi potensial, pero nos tin ku traha na e haf di kargo, nos tin ku traha riba nos vrije zone i nos tin ku traha pa nos dirigí nos komersio. Hendenan por bin traha matchmaking ku nos, hende di otro pais, Hulanda tambe por, pero ta nos mester na timon si. Ok. Bo sector, ki bo ta recomenda haci mañana? Bo amigunan, bo tur, bo tin dos candidato. Si, bon, ta. Por vota pa tur dos? No, Bo tin ku vota pa un hende bo mester por vota pa un hende, anke ku Geskus ban bisa ta ta kompetí ku mi. Ami ta gun tur voto na na Geskus ku hendenan ta haña ku Geskus ta un hende tin ku vota mi a duna un sève via. Lo práktikamente kera pon bo no por vota No, bo bo mester e hendenan ku ta vota mañan hendenan ku ta vota mañan ta paso no segun e kompania dus si bo tin un kompania òf bo tin dies kompania ta abo ta esun inskribí na Kámara di Komersio ta abo ta esun ku ta vota. Anto, Pero mi ta si vota dies bia. pa, no, pero bo ta vota Pa mi na dies segun bo, bo desishon den e stembiljet. Mi ta komprende, pero mi no ta vota, pasobra mi tin dies kompania, mi ta vota dies bia. Kada kompania ta separá. Ke men pa kada kompania mi tin wak vota. Si, si. Antes mi ta puntra. Si, pero e ora un hende ku tin dies, e ta duna e sinku, e ta duna mi sinku. Ba negoshá trabou. Entende, ta ta komersio kos aki ta. Sí, ami kier ke ta hopi interesante e e eleccion pa e aña aki pa mañan, pasobra ami ta haya ke nos sector den construccion tin e oportunidad awor aki de ke ta presenta dos candidato ke en realidad ta pensa riba nos sector ke por ta Nos por ta seguro ke nan por aporta ban bisa e guia ke nos sektor si, e guia ke nos sektor tin mester di dje. Enton mi ta invita tur mi koleganan den sektor konstrukshon pa hasi eherse su voto, su derecho de voto, pasobra ta un derecho ke nos tin i E sector de construccion lo lo bay sigui navega riba riba un bon rumbo siempre y cuando no ta haci peso riba su e barco de de navegacion ayi pasobra si nos ta mantene aparte de de Ban bista de eleccion de mañan nos ta laga otro hende decidi pa nos entonces mi kere ke lo mas importante ta pa Nos decidí den nos sector. Construccion ta Entonces grandi. pa esey mi ta invita tur mi coleganan den sector construccion, ban bota. Bo yamada. Siga. Bo yamada na votadornan. Bon, Cuando gai cu dies compania, bo vota tur dies wou, pero Bon, manera bo Hansi ta Hansi hands up manera Hansi Hansi bisa, si bo tin dies compania bo ta bot'e den balance, pasobra ta bo mester sa Sí, correcto. kiko ki ki team bo ke forma, pasobra ta hunto nos con cu bai bini solo no por haci'e, Hansi Hansi solo no por haci'e. Sí. Ke men ta hunto nos lo tin cu bai haci'e. Pero mi ta konsehá tur hende pa bai vota, anto hasi uso di bo voto pa mañan bo tambe por tin un bos riba e puntonan ku bo tambe tin. Pasobra bo keda sin vota anto tòg bo ta reklamá dja banda. Dus, pero ami lo e para vooral pa e parti di e sektor di konstrukshon, manera mi a bisa, parti di prijsbepaling. Parti di wetgevennan ku ta bin tambe den konstrukshon ku eigenlijk tin ku bai gepart ku gobièrnu, nan no por tuma un desishon riba nan mes pero nan tin ku bin huntu konsultá tambe ku nos pa wak kiko si por i kiko no por, unda nan ke yega pa huntu nos wak kon nos por kanda e kaminda. Anto pa ami un kos mi ta keda boka p'e tambe ta vooral bedrijfsterreinen. Pasobra aktualmente bo ta mira vooral e heavy equipment bo por kore rònt Boneiru sigur 90% di kontratistanan òf No tin tereno. No tin tereno, tur ta pará riba terenonan gewoon Públiko. públiko, ku tur gevaar van dien. Anto, ya, si bo, si akaso mi ke desaroyá mi mesa despues i versifiká mi mes riba un otro un parti di un un negoshi, por ehèmpel, bende porta ku bentana, ya, mi no tin un tereno, por ehèmpel, pa mi por bota nan riba dje. Lo mi por hinka nan den mi kurá di kas tampoco. Tereno di pa pone bedrijven ta hopi importante. Ta hopi hopi importante no vooral pa nos crecemento pasobra bo ta mira cu esey eigenlijk ta buta cu bo ta keda beperkt. Ma como di, Den bo ta hopi limita bo. Si, den hopi servicionan cu bo ta bo ke brinda. Ma como di, ok. Pero tur hende mañan nuebe or pa Nuebe or honor pa na honor. Camara di Comercio Correcto. vota pa Ruben Gesques. Correcto. Ok. Hans. Bon, ami ke ku e mucho mas amplio. Paso natural nan dos e ta e e pa mi mester a hasi propaganda pero mi ta pordon'é awor aki. Pero wak kiko ta e punto. Mi ta dale un multa trankil. No, pero wak ki ta pasa. Komo persona ku a traha henter un bario. Edifisio mas moderno te ku awe na Boneiru foi 1996. Mi konosé e sektor di konstrukshon hopi mas mion ku mi ta aparentá. Pasobra e e gebou ku mi a traha ei ta ekstenshon di Kralendijk. E gebou ku mi a laga traha ei na nòmber di Pensioenfonds ta pa penshonadonan mas. I oi dia e gebou bo ta mira pará ei. ku ami por bisa ku mi ta un persona ku a traha e gebou sin ningun interes ku no tabata di mi trabou. Pero hoy dia e ta un icono di Kralendijk. I m'a pauseer dos tres seconde pasobra e hopi hende no sa di esei. Anto debí ku mi konosé e materia, traha ku ingeniero, traha ku arkitekto, traha ku kontratistanan, mi sa e doló di e menernan aki. Dus ta p'esei mi ta kere ku. Un voto riba bo tin e balor. Mi no e solamente ku mi mi tin e mira, pero mi ta bisa ku nos tin ku bai traha muchu mas den futuro ku no solamente ta konstrukshon. Mi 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 tema ta amplia ekonomia. Anto Kámara di Komersio komo registro nashonal di empresa, Kámara di Komersio ku mester duna e guia na gobièrnu, konsehá, duna konseho, mester ta partísipe den su gremio. E gremio mester ta reflehá den e bestuur, anto e bestuur mester hasi su trabou den e próksimo dos añanan i ta p'esei mi ta solisitá pa vota pa mi. That's it. That's it. He dicho. Shownan, te mañan. Cu Dios su poder, éxito na bosan. Danki, danki. Danki. Feliz. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.